တရားရှိခင် သူတော်စင်ပေါင်းတို့ နံနက်မိုးသောလင်းရော၍ သုံးလောကထွတ်ထား သဗ္ဗညု မြတ်စွာဘုရားရှင်အား ဆွမ်းပန်းရေချမ်း ဆေးမီးကပ်လှူခြင်း၊ ဘုရားနေကသာတင်ခြင်း၊ ဘုရားကန်တော့ခြင်း၊ မေတ္တာပို့ခြင်း၊ ဆုတောင်းခြင်း၊ အမျှဝေခြင်းများကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Arahatādinavaguṇehi အရဟံအစရှိသော ကိုးပါးသောဂုဏ်တော်ပေါင်းတို့နှင့် samannāgataṃ ပြည့်စုံတော်မူသော nāthaṃ လူနတ်တို့၏ ကိုးကွယ်ရာဖြစ်တော်မူသော buddhaṃ သက်တော်ထင်ရှား သဗ္ဗညုမြတ်စွာဘုရားကို uddissa ရည်မှန်း၍ cetiyattha ဓာတုစေတီ၊ ဓမ္မစေတီ၊ ဥဒ္ဒစ္စစေတီ၊ ပရိဘောဂစေတီတော်မြတ်အား စေတနာရွှင်ပျော်၏ ဆွမ်းခဲဖွယ် ဘောဇဉ်လျှိုရှင် အရသာအဖြာဖြာတို့ကို၎င်း၊ စေတနာရွှင်ပျော်၏ ပန်းတော်ကို၎င်း၊ စေတနာရွှင်ပျော်၏ သောက်တော်၏ သုံးဆောင်တော်၏ကို၎င်း၊ စေတနာရွှင်ပျော်၏ ဆီမီးတော်ကို၎င်း၊ dema ကပ်လှူပူဇော်ကြပါကုန်၏ ရှင်ဘုရား။ Me ကျွန်ုပ်၏ idaṃ puññaṃ ဤကောင်းမှုသည် āsavakkhayaṃ အာသဝတရားလေးပါးတို့၏ ကုန်ရာကုန်ကြောင်းဖြစ်သော maññaṃ ဖိုလ်ဉာဏ်မြတ်နိဗ္ဗာန်ကို vahaṃ ဝဟန္တော ရွက်ဆောင်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahanti, sabbā te phātugabhagā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahanti, sabbā te phātugabhagā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahanti, sabbā te phātugabhagā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā, Athāpi no sāyato brāhmaṇassa aṭṭhāsaṅkhiṃ vāpayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ, yathā have pātubhūti dhammā. Athāpi no sāyato brāhmaṇassa aṭṭhāsaṅkhiṃ vāpayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi, yathā have pātubhūti dhammā. Athāpi no sāyato brāhmaṇassa virūpayaṃ tiṭṭhati mahāsinaṃ suriyo va obhāti amantalikhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu, sādhu, sādhu. Acintiyā, acintiyā, acintiyā. Appameyya, appameyya, appameyya. ကျေးဇူးတော်အစုံ ဂုဏ်တော်အနန္တနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ ဘုန်းတော်အနန္တ၊ ကံတော်အနန္တ၊ ဉာဏ်တော်အနန္တ၊ စကြဝဠာကမ္ဘာမြေမှုန့် ဖျန်းဖျန်းအကျိုးမြတ် တန်ခိုးတော်အနန္တနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဝိပဿီမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်၊ သိခီမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်၊ ဝဿဘူမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်၊ ကာကုသန္ဓမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်၊ ကောဏဂုံမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်၊ ကဿပမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်၊ ဂေါတမမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်၊ ဤခုနစ်ဆူကုန်သော ဘုရားရှင်အပေါင်းတို့သည် ဘုရားတပည့်တော်၏ဦးခေါင်းထက်၌ အမြဲမပြတ် ကင်းဝေးစောင့်ရှောက် တည်နေတော်မူပါစေကုန်သတည်း။ ဤခုနစ်ဆူကုန်သော ဘုရားရှင်အပေါင်းတို့သည် ဘုရားတပည့်တော်၏ဝဲရာနှစ်ဖက် ပခုံးထက်၌ အမြဲမပြတ် ကင်းဝေးစောင့်ရှောက် တည်နေတော်မူပါစေကုန်သတည်း။ ဤခုနစ်ဆူကုန်သော ဘုရားရှင်အပေါင်းတို့သည် ဘုရားတပည့်တော်၏အဆုတ်အသက်နှလုံးထဲ၌ အမြဲမပြတ် ကင်းဝေးစောင့်ရှောက် တည်နေတော်မူပါစေကုန်သတည်း။ Okāsa, okāsa, okāsa. Kāyakaṃ vacīkaṃ manokaṃ sabbadosa ခပ်သိမ်းသောအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ပထမ ဒုတိယ တတိယ တစ်ကြိမ် နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ၊ တရားရတနာ၊ သံဃာရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို ရိုသေမြတ်နိုးလက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပူဇော်ဖို့မျှော်မှန်းလျော ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ကန်တော့ရသောအကျိုးအကြောင်း အပါယ်လေးပါး ကပ်သုံးပါး ရန်ဖြစ်ရှစ်ပါး ရန်သူမျိုးငါးပါး ဥပတ်တရားလေးပါး ပြဿနာတရားငါးပါး အနာမျိုး 96 ပါးတို့မှ အခါခပ်သိမ်းကင်းလွတ်ငြိမ်းသည်ဖြစ်၍ မဂ်တရားဖိုလ်တရား နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကို ရပါလို၏အရှင်ဘုရား။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuvaruttamaṃ. Buddhe yo kalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ. Dhamme yo kalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. Esa bhagavato sāvakasaṅgho. Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhuttamaṃ. Saṅghe yo kalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ. Sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yattha mūle nisinno va sabbārivijayaṃ agā. Patto sabbaññutaṃ tattha vandehaṃ bodhipādapaṃ. Ime te mahābodhi lokanāthena pūjitā. Ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Ahaṃ vero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Mātāpituācariyā ñātimittasamūhā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbe itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Puratthimāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya puratthimāyanudisāya pacchimāyanudisāya uttarāyanudisāya dakkhiṇāyanudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbe itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā pathavīcarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakecarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsecarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. ဤသို့ပြုရန် မြတ်ပုညကြောင့် ချမ်းမြအေးကြည် ဘေးမဲ့မည်သည် ရွှေပြည်ထုပ်လျှောက် လမ်းမကောက်ဘဲ ရောက်ရပါလို့ ထိုထိုဘဝ ကျင်လည်ရာလဲ ဒုက္ခဘေးဒဏ် ရန်မန်အပေါင်း မကောင်းဟူသမျှ မတွေ့ရဘဲ မကောင်းဟူသမျှ မကြားရဘဲ သဗ္ဗကိစ္စ မင်္ဂလာကို ရွယ်ကာတတိုင်း ရစေသော ဤသို့ပြုရန် မြတ်ပုညကို ခြေထားမြင့်ခေါင် မြင့်မိုရ်တောင်ဦး မကကြူသာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရညပါစေ အမျှဝေ၏ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို စောင့်ထားပေးတတ် ကိုယ်စောင့်နတ်လည်း မလတ်စေ ရပေးဝေငှ၏ မိတ္တဆွေညာ ဆရာသမား ဘိုးဘွားကစ ယမရာဇာ ဒေဝ ရခိုင် ဓာတ်ပုံမှ အာကာသနတ် အထူးမှတ်၍ မပြတ်ပုည ကုသလကို ရကြပါစေ အမျှဝေ၏ သဗ္ဗေ သတ္တသတ္တဝါဟု နာနာလောကအနန္တတွင် မပြတ်စင်ကာ သတ္တဝါသ ဘုံကိုးပါးနှင့် ဝိညာဏထိတိ တည်ရှိ ခုနစ်ပါးများစွာလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယအား အမျှကုသိုလ်ပေးဝေလို၏ ထိုကုသလဤပုညကို အမျှရကြသည်ဖြစ်စေသော ဝတ်သုံးတရေ ဤမြေပန်းသို့ သီလထူလက် သက်သေအမှုတည်စေသော ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။